Ngampri rimei, ram katana damcloumei Kaipouc Ravguangc zanc khou, sei kandihmei nunc khatni phuamlingmei guayna ta neihlamei tuang salam kazat thangc rui ti e. Asei hei mi tuang mbaanv kandih, kandih simei tuang zu ganv khou lungc bampui zaeng khou rui, sei aniu katuang phuamling khou, katuang kalummei gay khou guangna kalum tow khang kaganv hei laatow kung bam khwan sini, sei mi tuang Ravguangc rui aniu khang ningting tiilouna technology gaymei nai bammei paan khou rui phuamlingmei nunc guay khou duinana sei hei kalum makpui hu khou mi tuang latcham katitna hei sa towlou nimei tuang the. Nzianmei nunc guay, asei kandih khou patna bammei guay hei howna lungning khou ryanramei, pingmei, katuakmei, katuak katitmei ruina, aluang arammei ruina mpeyna pat bam e. Thowkumhmei rui thu Ravguangc tabui thangc tat kana chu ni twna kakhan bammei ni nai nuh the. Kummei tiki nang tabui khang aniu ping bam nina cho? John 16 tuang 13 khou Jisu rui kaziap nunc guay khou kadihloumei tuang lat tei asei hei ni tina ningtowlou ni e. Mei rui kum sa e, mi mbaanv kandih khou nangniw khang ryanra ryanriumei nai puni e, tiki ping riu, ai rui mbaanv ta ngamlou kan the. Mi kandih khou patna bammei guay hei Ravguangc kamei thaymei lungc khou pat bam tuang de. Ramh makhanna sini Ravguangc thay makmei lungc khou pat mak ge. Job tuang panty khou ni pat kanmei tei Ravguangc thaymei lungc khou kahym ti dai khang tiipatlou kan tuang e. Asei country azuh khou rui Rav ta thaymei ni, thay makmei ni maansei kasing gayna thei kan the. Kum tabui zaeng khou ruina thowkumhmei thu mi hei Ravguangc tuang ramh mak ge, Ravguangc thu nzian thaymei, zauzian daihmei tiki akumhna maansei hei zu ta tithei bam tuang cho twna ning bam nuh e. Gay, Ravguangc chwn ta aniu maansei rui thay tak ngam mak khe. Tiki, nzianmei nunc, asei maansei 10000, 10000 theina bammei rui mbaanv kapwm tuang maansei guay Ravguangc ta amuhna meic kuam keylou mak khang, kaniw rui kandihmei khang Ravguangc tuang ngamv tei thayna bam kandiu khang theilianlou tuang khwan e twna ai thu la e. Joseph tei ni kachai guay rui Egypt thangc zuaclou kamei tei heikumh tuang e. Joseph khang swna tu mpeyna si ding the tiki Egypt khou kamei keymei paan rui maansei tuang panty nkou ndamna thei nimei khou rui kanlou kan e. Mi khang tei rui Ravguangc rui thay reyna Joseph tuang panty khou tiipatlou tuang kan e. Thau reymei 50 tuang nchuih khou zauc e thei, kachai nunc guay rui Joseph khang mapc nei khang key datmei ganv khou kamei rui kum sa kan e. Nangniw ata zauczihna zuaclou kamei tei asei gay khang mi hei tiipatlou bammei tuang de. Asei COVID-19 ramhmei thei coronavirus patna bammei hei ni Ravguangc thay de. Nang ai tabui hei, tabui ta hei di pingna kadut bam nina cho? Tiki ping makna bam nimei kiu requirement ta nimei asak tu nai e. Mi kiu tabui cho tu the, Ravguangc ta pingna kalatdanv piumei meic nunc guay ruina ping makna bam khang e. Ravguangc na sw bammei thu aniu tabui swna hei di kaluang karamna aniu lungning katuak bam nina cho? Tiki kalatdanv piu makna bammei nunc asei ryanra keymei ganv khou na Ravguangc ta huayna bammei nunc e thei thu aniu pingna ni bam khang nai e. Kalam thu Bible rui samei kumna kaniw tuang ravsuai dawlou ni tu ramh mak ge. Tiki aniu thu Poubauhmei khou lwmloumei nunc de, aniu ping dat khang mak ge. Ata Poubauhmei, Poubauhmei twna kawmei kathuic tei tingkauh kandih guang khang ramh e tiki tingkauh thangc bammei Apu rui ningmei khou taanvmei kamei na rui gut puni e. Poubauhmei Jisu Khrista ta pingna kataanv taanna bammei nunc, kakhou lwmloumei nunc guay tu aniu ping bam khang mak ge. Kummei ti asei ryanramei ganv khou na Ravguangc khou lwmlouna bammei nunc, lwmpui lun swna bammei nunc guay ti thu ping bam khang nai e. Nzianmei Christian khou lwmmei guay, mi tuang kandih hei thu aniu ningmei kumcna gaymei hei ku bam, ku ni tu ramh the. Kaganv hei simei rui mbuna guang puni di the. Asei patna bammei guay hei Bible khou diloumei tei fulfill sw khang guang bam tuang the twmei aniu kabah thaymei sw nina the. Ramh kathanc pat bam tu ramh the. Sa bammei guay hei pat pu ding the twna aniu lungning khou thayna bam khang na di the. Kumpui zaeng rui reyliangmei khou salou nimei hei ping riu, Ravguangc aniu ta amuhlou ni twna mak ge. First Thessalonian 4 tuang 13 khou saloumei kumna, mi lam khou nangniw kabah thay makmei ta ai la ni mak ge. Jisu ta laalou makmei meic baihmei nunc kumna aniu ping kadutna bam khang mak ge. Bible rui sa e, meicpui akhat rui kamei puanclou bammei ngasatna ta amuh ngam dina cho? Khatni kamei rui puancloumei na kahak ta nzian taan ngam dina cho? Meicpui rui kanac ta amuh khwan sini, ai thu nangniw ta amuh zat lak ge. Isaia 49 tuang 15 khou mi hei hylou e. Ravguangc nai e, kamei amuh zat mak ge. Kaneimei khou ping riu, Ravguangc rui kathiak gaymei mi khou rui tiiguanglou puni de. Asei pat bammei guay hei Ravguangc thay de, kamei rui nang khang akhang mi tuang ravpian rihpian khou rui duak nuhmei kachang gaymei dilouna tiiduaklou puni de. Sam 32 tuang 8 khou samei kumna, nang tat nimei chang ai rui dinclou puni, khatni nchamlou puni e. Mi khou rui duak khang Ravguangc ni kachang gaymei aniu khang dinclou puni, zaylou puni de. Asei patna bammei guay hei, asei patna bammei guay khou rui aniu meic guayna khang kamei rui kachang gaymei tiilou puni de twna aniu meic guayna lwm bam khou, Jeremia 29 tuang 11 khou, ai rui nangniw khang tiiguang bammei hei sw kamut kamei khang hamh e tiki, nangniw hu duan khang gay nimei thei layna ai tiipatlou tuang de. Pat nimei, guang nimei, gay nimei, si nimei kaguay tei Ravguangc thayna tiiguanglou bammei tuang e. Sam 46 tuang 1 khou rui 3 khou sa e, Ravguangc hei aniu duppui bam e, aniu pumtan e, ryanra tinduangmei ganv khou kaluak kalat nkhavlou ngammeipu e. Hei zaeng rui aniu ping lak ge, kandih hei kanuk pu sini singbut guay hei duipui lungc khou phungc tat, phungc gut bam pu sini, singbut guay kanuk bam pu sini, ai ping lak ge. Ravguangc aniu ta nkhavlou khang kalatryan swloumeipu de, Ravguangc rui aniu khang kalatryan hei zu swlou bammei guay hei aniu tabui swna lwmsi bam nina zau. Ravguangc khou, Ravguangc thu kata nzianmei nunc khatni kalatdanv piumei guay ruc khou kalatryan suai makmeipu de. Nkhamhmei kathumhmei khou ping riu, Ravguangc rui lauziu gaengc kum aniu ta ganclou bam e. Dorothy A. Thorpe lu hymeipu rui suaimei kumna Ravguangc rui lauziu gaengc kum ganclou bam e, kabin gaymei khou nduanglou bam de. Lauziu kuanc khou tiilou bam de. Jisu thu gaymei Jisu de, kazei rui aniu ta liulou tang the. Jisu zei rui liulou kamei nunc guay tei tei thu, kamei rui na kanlou puni de. Bui khang nang asei nang lungning katuak bam nina cho. Matthew 11:28 khou, taanv ryanrana taanvmei khatni puat rit phungna phungmei guay khou guang o, ai rui nangniw ta zaeng tinthakclou puni de. Zaeng thakmei la ni the, nang tuang puat rit khou rui, nang lung ryanramei kaguay khou rui, nang laaduaklou ni the, Jisu khou asei hei guanglou ti tho. Reymei Peter 5 tuang 7 khou, nang tuang lung gaymei, nang tuang lung gay kadanmei guay tei kakhou tiilou o, kamei nang khang kadanlou bam e. Nzianmei nunc, asei kandih tuang ngam guay, doctor, meipa, scientist, ramei tei health awareness azuh rui kasiamhna taanc kan the tiki ngam kan mak ge. Italymei president rui sa kanmei tei akhang mpeyna laatowmei nai e. Mi tuang rik ti hei swluai khang ai ngammei kam sw tang the, ngam mak khe twna tingpukauh thangc zauc ku lana, Ravguangc na ding e, ramh guayna ngammei twmei kamei mi khou tei ning patna sa kan tuang e. Jisu hei ramh guayna di the, kamei tingmik thui pumtan e, kapaan rui hamh ma, aniu ramh ma khatna sini sw ngam mak ge. Lungh ryanra khou kakhou guang e, Jisu kum aniu ta tiineihlaalou ngammei mak ge. Lungh ryanra khou tiineihlaalou ngammei kaipouc kiu thu Jisu Khrista na de. Jisu Khrista rui sa e, ai mbaanv ta ngamlou kan the twna samei tei coronavirus ta ni the, nang tuang lungh ryanramei katuakmei sumei azuh kaguay ta ngamlou kan the tw tuang the. Lung gay riu, lungning thiam riu, lwmmei phay ding ding tipna bam o. Kandih khou simei azuh pat bammei rui nang tuang atuang lwmmei tuang phay ding tii kachan mak khang huayneymei le kazauhna lwm tipna bam khou twmei meic guayna khou kariatlou nimei tuang the. Meic guayna ta kaipouc Ravguangc rui galoumei sw di o. Amen. Mi tuang lu hei aniu phuamlingmei nunc guay kalum makpui hu khou, mi tuang lu rui aniu guay ta changzaylou khang, mi tuang lu hei kumna salou nimei tuang the. Aniu tuang panty khou, duipui kaanv bam khou, Tabui tabui tuang aniu hu khou, dui kamuak guang bam khwan sini, taw rung simei azuh khou, aniu taliam taluan bam sini, Jisu Khrista rui aniu ta zaylou padiu khang mi lu hei meic gayna swan puni. Kumna mi hei aniu ravsuai swna sei meic gayna swan khou rui kumna swan chamlou nimei tuang the. Hei Jisu, zaylouna ro, panty dui pui kan bam khou, ahu khou dui kamuak bam, taw rung simei dui rui liang, kampas tei nang khou nai e. Hei Jisu, zaylouna ro, pui rui na ta sungmei tu, dui pui sung makmei nang e. Katuak simei dui kamuak, rimhmei samei nang latdiu, dui pui kai khou nang na de. Hei Jisu, zaylouna ro, dui khwan ai na guang tu khou, rung thau bam le ata khou, dui kamuak ta nang tu khou, nang nang khou ai nang lou na, ping riu ai zaylou puni, twmei la hei ai sw diu. Jisu Khrista rui mbaanv ta ngamlou the twmei tei aniu lungning khou ninglou ni pingmei tuang makna, huayneymei tuang duan tei latkai chuyna latkai khou meic gayna ta Ravguangc ruina suaihiamloumei sw kaniw tho.